Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳзыӡырҩцәа. Аԥсуа радио аусура нанагӡоит амузыкатә редакциа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Елеонора Барцыц-ԥҳа диит Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭа аҭаацәара ду аҿы. Елеонора даныхәыҷыз инаркны аҵара лхы адылцалон, иагьлықәҿион. Афбатәи акласс даналга, леиҳабацәа ишырыӡбаз ала, Аҟәатәи аԥсуа интернат аҿы лҵара иацылҵеит. Убысҟан ажәабжьны убыс иааҳалыҩҩит, Аҟәа ашкол аатуеит, Лела Николаи-иԥҳа Ачба напхгара азылуеит, убри аҵара бзиаӡаны изҵуа убрахь иақәшәар рылшоит ҳәа убыс ааҳалыҩҩит. Еицлабрахеит. Уахь иалырхуагьы, ҳәарада, ус рҳәеит, аҵара бзиаӡаны изҵо роуп ҳәа. Сара усҟангьы аҵара бзиаӡаны исҵуан. Ҳәарада, уахь ақәшәара уадаҩын. Ҳқыҭа рҿынтәи ақыҭақәа зегьы рҿы ус ианаарылыҩҩы иашьҭалаз рацәахеит. Сара санду лаҳәшьа ҵара лыман. Москва рабфак далгахьан. Ну, иаҭахқәаз, иахьӡу ашәҟәқәагьы зегьы еиқәыршәаны, аҵара аминистрраҿы сышәҟәқәа лыманы дааит, сашьагьы ибзиаӡаны аҵара иҵон, уигьы дацны. Аха раԥхьа аҵара аминистрраҿы иҟаз са сыргеит, сара афбатәи акласс аҿы стәан, абжьбатәи ахь санааиасуаз ауп. Сашьа еиҵбы уи аԥшьбатәи акласс аҿы. Уи ашьҭахь, нас, аҵара аминистрраҿы аиҭакрақәа ҟалеит, дырҩегьых даан, сашьа еиҵбыгьы уахь дҭаларатә иҟалҵеит. Уамашәа иубаша абри ашкол аартра иаадыртаанӡагьы убрысҟар ахьӡ ауаа ирылаҵәахьан, Лела Николаи-иԥҳа Ачба ҳәа абас ауаа ирылаҵәахьан, иара абри ашкол аҿгьы аҵара ҳаналага ирҳәахьаз аасҭагьы еиҳаны, убрысҟаара аҵарадырра ашҟа ҳхырхарҭа, иара егьысгьы иара ааӡара аганахьалагьы уи лҩыза Аԥсны ааӡаҩык дыҟоуп ҳәа иахьагьы исыздыруам сҳәар, исзымгәаат, ҳәарада иуҳәозар, убрысҟаара арҵаҩцәа алхны илԥшааит, рызегь аӡә дубар, аӡә дааухашҭуа. Ақыҭа рҟынтәи ақалақь ахь ииагаз ахәыҷы лырҵаҩцәа илыдыргалоз адҵақәа анагӡара еснагь дазҿлымҳан, лҵара, лхымҩаԥгашьа зегьы рыла лҩызцәа днарылукааратәы дыҟан. Ҵара анаҩсгьы, егьысгьы хымҩаԥгашьа убрысҟаара иҳаларааӡон. Абри исҳәар ишыҟало сыздырам, аха абри астол ҳнахатәаны акрыфараҿгьы абри кыр шуфаша инаркны, ачхьыԥ шукша, аҳәызба шукыша, нас сабшала, мҽышала ахәылԥазқәа мҩаԥылгон, кофейные вечера ҳәа иахьӡын. Лара днадтәаланы ароиаль алырҳәон, аҭыԥҳа аҷкәын акәашарахь дышналԥхьаша, аҷкәын иакәзар, иара дышнеиԥхьаша, лара дгыланы иаҳлырбон. Нас класс-классла аицлабра ҳабжьан. Ҳахәшьарақәа акрыфарҭаҿы ишеилҳаргаз, ҳацәарҭаҿы ишеилырго. Абарҭ рыла ахәшьарақәа зегьы неилаҵаны, ашәахьа ашьыжь ашкол аҵарахьы ҳнеиаанӡа, ацәаҳәа ҳнықәыргыланы зегьы убра актәи аҭыԥ згаз абри амчыбжь азыҳәан ҳәа убыс ирылсҳәон, еицҵаны аҳасабырба убыс иҟаҵо. Ашықәс анынҵәа, ҳәарада, ҳара актәи аҭыԥ аагеит, аха усҟантәи аамҭа азыҳәан дара рҵаҩцәа иҟазгьы рыӡбахә сымҳәар ҳақымзар ҟалап. Гиви Камыгә-иԥа Агрба, Аҩырдан-ԥҳа Ирина Анатоли-иԥҳа, Цухникас Иван Константин-иԥа аҭоурых ҳазҭоз, аматематика ҳазҭоз, Харлампи Кузьмич, убрысҟаара зегьы арҵаҩцәа еизган, даара уамашәа иубаратәы Дара рызегь дара ҳаархылҵызшәа убыс акәын ҳшырбоз. Лара лхаҭа лакәзар, уаха аҩныҟа дымцаӡыкәа лкабинет аҿы даангылон. Ашьыжь шарԥазы абарҭ рхәы шԥаҟаҵоу, ӡынразар иԥхароума, игәаҭатәуп ҳәа убыс зегьы дҳахагылан, зегьы ҳгәалҭон. Елеонора Аҟәатәи аԥсуа интернат раԥхьатәи аушьҭымҭацәа дыруаӡәкуп. Ҳәарада, уи ашкол аҿы, нас, ҩ-класск ҳалшьҭит Москвеи Ленингради, усҟантәи аамҭа класск Анна Васили-иԥҳа Гыцба рҵаҩ дуун, уигьы уажә иахьагьы лыԥсы ҭоуп, Анцәа иџьашьахаратәы. Уи лыкласс лыманы, уи хазы даҽа ҭыԥк аҿы иаангылеит. Ҳара Москва даҽа ҭыԥк, уброуп ҳара раԥхьа аопера атеатр ду аҿы раԥхьа ҳаннеи, Евгений Онегин, Демон, уброуп ҳара ахьаҳба, ҳара ҳзыҳәан, аа-класск рҿы ҳтәан усҟан, ҳара ҳзыҳәан аартра дуӡӡан. 1965 шықәсазы аинтернат аҿы лҵара бзиаӡаны ихыркәшаны, Елеонора Горки ихьӡ зхыз аԥсуа Аҟәатәи апедагогикатә институт алемс бызшәеи аԥсуа бызшәеи алитературеи рфакультет дҭалеит. Иара убри ашықәсан, ушьҭа иахьа Алықьса Чычба ихьӡ зху амузыкатә ҵараиурҭа сҭалеит. Рыҩбагьы еиласыгӡон. Аинститут аҿы асааҭ 3 15 минуҭ шагу салгон, 15 минуҭ рыла амузыкатә ҵараиурҭаҿы саауан. Аҵара сеицалгеит, ахаангьы исхашҭуам, ииунь 9, 1970 шықәса аҳәынҭқарратә ԥышәара рҩыџьагьы, рыҩбарагьы рҿы, аҵарадырра рыҩбагьы, аучилишьчеаҿгьы, аинститут аҿгьы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа сыман. Ашьыжь амузыкатә ҵараиурҭахь сцеит, шьыбжьон ушьҭа аинститут ашҟа сааит. Усҟан, ҳәарада, Қарҭынтәи акомиссиа иаауаз аиҳабыс ирыман дара. Саннеи, бабаҟаз ҳәа немец бызшәала дсазҵаауеит, лара илдыруан, иларҳәахьан. Саннеи, илзеиҭасҳәеит немец бызшәала сахьыҟаз, хәшьарас ибои лҳәан, хәба соуит сҳәеит. Араҟагьы хәба соуит, уи аҽны адунеи зегьы аҿы са сырдыруашәа насыԥ змаз сара сакәын. Ашықәсан азы згәыцҳа фыруа аԥҳәызба ҳәа хьӡыс измаз Елеонора Боча Аџьынџьал илзикыз астатиа агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» ианылеит. Убри ашықәс азыҳәаны Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб Аԥсуа радио аредакциа еиҳабыс даман. Иара аредакциа акәым, лара еиҳабыс иҟаз усҟан Ҭодун, председатель рҳәон усҟан, уажәшьҭа адиректор хада рҳәоит, аха убысҟан Ҭодун иҟаз, аха лара лаасҭагьы иара иакәын зегьы зхагылаз. Абни астатиа анибаз, дсыԥхьеит. Дсыԥхьан, абри ашықәсан алитературатә ҟәшеи амузыкатә редакциеи ааҳартырц ҳҭахуп, убри азыҳәан бҵара иақәшәоит, ҳбыҿцәажәарц бааҳгеит, иҳәеит. Иара даасацәажәан, уажәшьҭа аиҳаб лышҟа снаргеит, снеит. Дсыҿцәажәеит, ҳәарада, аха, нас, ари ҿыц иаатәо редакциоуп, лҳәеит. Сыҟәнылшьазар акәхап ларгьы, аԥашәа бымаӡам макьана, лҳәеит. Ибцәыуадаҩхар ҳәа сшәоит ҳәа салҳәеит. Елеонора лҵара-лдырра дшақәгәыӷуазгьы, ҿыц еиҿкаатәу аредакциа даҽа лшарақәак аҭахуп ҳәа анларҳәа, ажәа раҭалымкит. Ари сара исылшом ҳәа лгәы рҭынчны данаадәылҵ илзыԥшыз, усҟан арадиоредактор хадас иҟаз Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб ҿыц иаадыртраны иҟаз аредакциахь аусуразы дадиԥхьаларц иӡбахьан азы, иара длыҿцәажәарц иӡбеит. Иҟои, дад, шәышԥеицәажәои? Иҳәан. Артиом Аџыр-иԥа, сҳәеит, иахьӡу, хәыҷыкгьы сыҟәнылшьызар ҟалап, аԥышәа злабымам ала ибцәыуадаҩхар ҳәа сшәоит ҳәа, убысоуп салаҳәаз, сҳәеит. Ара баалеи сара сҿы, иҳәан, аредакциа, аԥсуа радиоредакциаҿы стол дуӡӡак гылан, днахатәеит, иахьӡу, агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аацәыриган, абри баԥхьеи, дад, иҳәан. Нас филологиатә ҟәша аҿы аҵара сҵон, аԥхьара саԥхьеит. Нас Бӷьыцк аасиҭан, акарандашь аасиркын, адиктант сирҩит. Адиктантгьы днаԥхьан, дад, нас бзыршәеи, иҳәан. Нас аԥышәа бымам ҳәа илҳәоз азыҳәаноуп, Артиом Џыр-иԥа, сҳәеит. Амузыкатә ҵараиурҭа балгеит, иҳәеит, аԥсшәа бзианы ибдыруеит, иҳәеит. Ҳарҭ абра, иҳәеит, аеҵәа кыдԥаауа ҳааи џьыбшьома, арагьы даҽа усушьак ыҟоуп, иҳәеит. Абри зегьы бҳаиҵбны абра бҳалагылоит, иҳәеит. Ҳазегь ҳбыцхраауеит, акгьы бацәымшәан, арзаҳал иҩы бнатәаны, иҳәеит. Арзаҳал аасирҩит, иахьеиԥш исгәалашәоит, хәашан усҟан, ашәахьа ашьыжь аусура бааиуеит, иҳәеит. Ихацыркын Елеонора арадиоаҿы лусура, здырреи зԥышәеи ҳаракыз аколлектив далахәхеит. Аусура сахьааиз Артиом Џыр-иԥа Амқәаб, ҳәарада, редактор еиҳабын. Елена Владимир-иԥҳа Гәынба редакторын, Семион Адлеиба корреспондентын, Вова Ҳашба уигьы корреспондентын уи аамҭазы, Тамара Хышба, уи усҟан аҳәаанырцәтәи ажәабжьқәа ҟалҵон ҩ-бӷьыцк. Акьыԥхьҩы Фениа Мад-иԥҳа Оҭырԥҳа. Адикторраҿы сара аҵара сыцылҵон Лиона Воуԥҳа ҳәа. Ахәбатәи акурс аҿы ҳантәазгьы Иван Николаи-иԥа Саӡба лара еицаԥхьон. Лара аинститут ҳаналга уажәшьҭа Кәтолҟа рҵаҩыс аусура диасит, адиктор аԥҳәыс иаԥхьоз уи ҭацәит. Аха Иван Николаи-иԥа иакәын иаԥхьоз. Уа сышнанагазгьы уамашәа иубаратәы иҟоуп. Иван Николаи-иԥа ҽнак иара дматематика дуун, дматематик дуун, ҳара ҳҿгьы, ашкол аҿгьы аус иуан иара. Даараӡагьы сицәыԥхашьон, аиаша шәасҳәап. Абри дидтәаланы излаԥхьо рыбжьы ааҭыганы ҳагьы саацәыԥхашьо убранӡагьы сыҟан. Ҽнак дагхеит шәахьан, ашәахьала атеатр, есымша сааҭыбжак атеатр азгәаҭан апрограммаҿы. Позывной ҳәа ҳазлаҭыҵуаз аефир ахь ицеит, адиктор дыҟаӡам. Артиом Аџыр-иԥа абри атеатр, абри ахы ихәмаруа атеатр ықәзыргылаз ахьӡ абри баԥхьароуп, иҳәеит. Ишиаша ицо аефир ахаан амикрофон ахь сымнеиӡацт. Иахьагьы исгәалашәоит убри астудиа сшыҩналаз, амикрофон сышиахаз. Абри арулон саԥхьа инықәсҵан, саԥхьеит. Саадәылҵит, аха адунеи зегь сҟәаҟә иқәны абыржәшьҭа сҭацәит сҳәо убраанӡа саадәылҵит. Ҳшыԥшуаз Иван Николаи-иԥагьы дааит, аҭыжьымҭа ажәабжьқәа иманы. Аха Артиом Аџыр-иԥа убыс дуаҩын, ибжьы ааиҵыхны убри аӡәы диацәажәо, диқәцәҟьо ахаан исымбацызт. Ушԥагхоз, иҳәеит, аамҭа иналагоз умдыруази, иҳәеит. Усҟан аинститут аҿгьы аус иуан, аматематика аганахьала дыӷәӷәан Иван Николаи-иԥа, аха аматематика аганахь адагьы абри афилологгьы дааидуртәалар, уи диҵахо ҳәа дыҟаӡамызт, убасҟак абызшәа цқьаны идыруан, дуаҩ наган аҵарадырра змаз уаҩын. Адиктор ашҟа убасоуп сышнанагаз. Амузыкатә редакциа аус адуло Елеонора лколлегацәагьы ларгьы арадио афонд агәцаракра азуны имҩаԥыргон аиҿцәажәарақәа, аколлективқәа ранҵара, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, актиорцәа рҭаҩрақәа, ирацәан аредакциа имҩаԥнагоз аусқәа, арадио афонд аҽарҭбаауан. Ари амузыкатә редакциа уажәшьҭа х-редакциак ыҟан. Аԥсуа редакциа усгьы, аурыс, ақырҭуа. Урҭ апрограммақәа реихшынҵаҿы амузыка дырраҭарақәа апрограмма рбаӡамызт. Аха сара саннеи, абри усҟан апленка акәын изныз, акоробкақәа ирҭан. Убри анџьныр ишкаф ахьгылаз убри иҭан убарҭ акоробкақәа, хәба-фба раҟара рыҟан, ну, 10 ашәа зныз ыҟан, 8 зныз, инеиҳангьы изныз. Аха уажәшьҭа убарҭ зегь шатәын. Афонд иазырхиатәын. Афонотека макьана даҳарымҭаӡацызт. Исыцхраауа иналагеит убырҭ зегь шаны, рызегьы абас аномерқәа рыҭаны, иақәыҩны, ашәа ахьӡ, акомпозитор дарбан, ажәеинраала зтәу дарбан, шаҟа минуҭ ыҟоу ҳәа абас акоробкақәа ирықәыҩны, нас ашәҟәы дугьы ианаҳҵон, аномерқәа абас ирынҵа-рынҵаны. Уи ҩымзҟа алша сырҭеит, апрограммақәа макьана аефир ахь аламлара азыҳәан. Нас уажәшьҭа аефир ахьгьы иҭыҵтәын. Аԥсуа редакциа азыҳәаны, асааҭ 11 рзыҳәаны ҳҭыҵуан усҟан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ахҳәаа. Ахәылбыҽха ажәабжьқәа рыла. Аԥсуа редакциа 15 минуҭ аман, аурыс редакциа 10, ақырҭуа редакциа уигьы 10. Ҽнак ақырҭуа редакциа 15 минуҭ амазҭгьы аконцерт, адырҩаҽны аурыс редакциа уи азыҳәан адырраҭара азыҟасҵар акәын, аха адикторцәа ракәын иаԥхьоз, сара иҩны ирысҭон, ақырҭцәа усгьы исыздырӡомызт, аха уи урысшәала иҩны илысҭон, лара еиҭалгон адиктор. Аԥсышәала усгьы сара исыҩуан, аха уи адиктор лакәын иаԥхьоз. Раԥхьатәи иҭааҩыз абри астудиаҿы исгәалашәоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль. Астудиаҿы микрофон заҵәык, ҩ-микрофонк ықәгылан. Уи абри адикторцәа ҳзыҳәан иқәгылаз акәын. Убри иаавыргьежьны убысҟан иҭааҩит 72 шықәсазын. 73 шықәсазын излаҭааҩуаз амашьына Москвантәи иаҳзааит. Нас иаҳа аҽҟьарсҭа ҳауеит, ҳәарада, ақыҭақәа рышҟа аныҟәара, егьи ара ақалақь аҿоума, усҟантәи аамҭа азыҳәан ахаԥшьгаратә коллективқәа, ашколқәа рҿы ахорқәа ыҟан, афестивальқәа, олимпиадақәа мҩаԥысуан, аҭаацәаратә ансамбльқәа рацәан, аҳәынҭқарратә ансамбль ыҟан, нас 72 шықәсазы ансамбль Ерцахә еиҿкаахеит, Риҵа еиҿкаахеит, Гагра ансамбль Кьараз, Афырҭын, Аԥсны 77 усгьы иҟан, Гәдоуҭатәи акультуратә парк аҿтәи. Аԥсны усҟантәи аамҭа азыҳәан иаҳа амузыкатә ҭагылазаашьа иахьа аасҭа иаҳа еиӷьын, избанзар, ажәлар иаҳа дара рхаҭақәагьы ақыҭақәа рҿы еиҿкааны ирыман ахорқәа, аицлабрақәа мҩаԥысуан. Убырҭ рҭыҩра азыҳәан ҳанцоз Артиом Аџырыч, ажәлар усгьы дырдыруан, есымша дсыцын. Аҭыҩрақәа рзыҳәан аклубқәа рҿы еиҭаҳаҩуан, ашколқәа рҿы раԥхьа Ҷлоу еиҭаҳаҩыз иахьеиԥш исгәалашәоит, Даҭикәа Ҵәыџьба ҳәа жәлар ринструментқәа роркестр ашкол аҿы еиҿкааны иман. Убри иҭааҩыз уажә иахьа уажәшьҭа аефир ахь иушьҭратәы иҟамзаргьы, аха архив азыҳәан иазынарханы иаанхоуп. Аҭаратәи ансамбль Кәтол, Мгәыӡырхәа, иахьӡи Гагра, Пицунда, абарҭ зегьы ҳрылсны аизгарақәа, ҳәарада, имҩаԥаагон. Нас уажәшьҭа амузыка знапы алакыз амикрофон ахь рааԥхьара салагеит, рыҿцәажәарақәа, иаԥырҵаз амузыкақәа рыхцәажәара, аамҭа ԥыҭк набжьысхьан, амузыкаҭҵааҩы, Аԥсны акультураҿы зҽаԥсазтәыз Аида Чхаруа. Убри амикрофон ахь лнаԥхьара, адырраҭарақәа реицымҩаԥыргара ҳалагеит, амузыкатә ҵараиурҭа аҿынтәи рнаԥхьара. Уажәы ҳара ҳфонд аҿы иазааныжьу, иахьа зыԥсы ҭам раԥхьатәи ҳкомпозиторцәа Алықьса Чычба, Ражден Гәымба, Кәасҭа Ченгелиа, Уасил Саргәыш, ҳдирижиор раԥхьатәи, Аԥсны аҟазараҿы зҽаԥсазтәыз Лев Џьергениа, Анатоли Хагба, Виачеслав Аиба, абарҭ зегьы абри жәлар рынагӡаратә, фольклортә нагӡарақәа шәышықәсқәа иргәылархны иаауаз, Убырҭ ирхылҿиааз ушьҭа аклассикатә музыка аԥҵаҩцәа, иара дара жанрла еиуеиԥшым ҳкомпозиторцәа дуқәа иреиҳау аҵара ду иалганы иҟаз роумзи, урҭ формалагьы иниҵахаз амузыкақәа иаԥырҵоз инаркны, зегьы иахьа афонд изныжьуп, ҳәарада. Ҳтәылаҿы усҟан имҩаԥысуаз амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иацыз ауадаҩрақәагьы, Аԥсуа радио аусзуҩцәа рыԥсҭазаареи аусура амҩаԥысшьеи рҿгьы уи ианымԥшыр залымшеит. Хредакциак иҟаз рҿгьы, уигьы абри 77-78-тәи ашықәсқәа рзыҳәан абри ҳредакциаҿы хәыҷык иааҳнырит. Избанзар, ақырҭуа редакциа имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳара ишеиҭаҳҳәоз еиԥш, дара ишеиҭарҳәоз еиԥш, маҷк аиқәымшәара иоуа иалагеит, ҳәарада. Усҟан аефир ахь иҭзыжьуаз Тамара Хышԥҳа қырҭшәагьы лдыруан. Иаразнак аефир ахь ицараны иҟоугьы хәыҷык ушьҭа иаахылаԥштәхо иалагеит. Иара убри аҩызагьы аҭагылазаашьақәа ыҟан. Ишиашоу аефир аҿы иаразнак иааины аредактор аефир дынҭатәаны амикрофон аҿы иаразнак аефир ахь исҳәар, уи еиҳа аредакторра азырмурц, аредактор хадас усҟан Герхелиа Константин Маџьгәыр-иԥа дҳаман. Абри усҟан главлитгьы ҳаман. Урҭ ирымбакәа иаразнак исышьҭуп ҳәа дандәықәлоз, Раиса Жьыԥҳа абжьы арежиссиор лакәын. Ҳаҩныҵаҟа иуаҳауа аефир ахь имцо, убыс аҭагылазаашьа ҟалҵеит. Иаанылкылеит, даргьы цәалашәарак роут, аха абар аҩныҵаҟа ацара иаҿуп, аефир ахь имцозар, ҳара иаҳхарҵап рҳәеит. Убыс маҷк ушьҭа ҳнеихәаԥшуа ҳалагеит. Убысҟан нас иара 78-тәи ашықәс азы ушьҭа ари ҳаинтеллигенциа рнапы зҵарҩыз ашәҟәы ушьҭа ақәыӡбарахь ииасуа иалагеит. Убысҟан сара Акомҿар Еидгыла аҟнытәи апартиахь срыдыркыланы сыҟан, амаӡаныҟәгаҩыс арадиоҿы убысҟан сыҟан. Знапы аҵаҩыз Семион Адлеиба инапы аҵаҩын, Вова Хашба инапы аҵаҩын. Иара убри ақәыӡбраҿы ианааиуп акәымзар, аӡәгьы иҳаздырӡомызт абарҭ рнапы шаҵаҩыз, аӡбахә зынӡа ирҳәаӡомызт. Уажәшьҭа апартиа еизарақәа мҩаԥгатәын, Вова Хашба апартиа дызлалаз ала, изҳаизаныз зегьы лахь иҭатәын, ма аусурагьы дамхтәын, ма апартиагьы далцатәын, убыс азҵаара ықәгылан. Ҳәарада, усҟан нас дос ҳахьгылаз, дос иҳалшоз ҟаҳҵон. Вова Ашбеи сареи ус ҳаицәажәеит, зҵаара хаданы иқәгылақәаз уа ирацәаӡан, аха ателехәаԥшра аатыр, ихьӡи шәара шәзыҳәангьы излаҽеимеи, уагьы ақырҭуа редакциа маатои ҳҳәеит, ауниверситет аатыр, уагьы шәара шәхәыҷқәа ҵара рымҵои ҳҳәеит, абри азҵаара ҳақәыӷәӷәалап ҳҳәеит, даргьы абри алцара аҿынтә ҳамнеип ҳәа. Саргьы усҟан, ҳәарада, аинтеллигенциа аҿынтәи сарҳәахьан, ишаашәылшо ала, абри алцара ҟамлароуп, ихаблагьы убыс азҵаарақәа ықәгылоуп ҳәа. Аизара амҩаԥгараҿы ушьҭа анапҩахараҿы ианааи, ақырҭуа редакциа урҭ зегьы, ҳәарада, апартиа иалцара азыҳәан рнапы шьҭырхуан, рнапқәа ирҩахуан. Абри аурыс редакциа аҿынтәи адиктор Медведева ҳәа дыҟан, убри аӡә заҵәык лнапы дымҩахакәа даанхеит. Убри ала деиқәҳархеит Вова Ҳашба апартиа иалцарагьы, иара аусура иамхрагьы аанхеит. Ҳәарада, абри аизарақәа, нас есымша абри апартиа ақалақьтә комитет аҿы аизара шымҩаԥысыз дас рықәгыларақәа ганы иҩны ируҭар акәын. Уа иахьназгаз, иахьа есымша иахьназгалац ианназга, «Молодой революционер пришёл», иҳәеит ани иҩны инаҳгаз, игәамԥхеит. Иалцарахь ҳалымшаз, аҭагылазаашьа хьаԥаҳамҵаз игәамԥхеит. Ҳәарада, уи инаркны усҟан КГБ ҳәа иҟан, иушьклаԥшуан. Саргьы Акомҿар Еидгыла аҿынтәи апартиахь инеисыз сакәын. Ҳәарада, ашьклаԥшрақәагьы ыҟан. КГБ аҿынтә исгәалашәоит иахьагьы. Ҽнак аусура аҿы снеизар, хаҵак дгылоуп, дычча-ччо, ашә ааиртын саауишьит. Дцеит, иаҳҭааз иҟоу, иааиз аӡә иакәуп ҳәа санихәаԥшит. Аха сара сзыҳәан днеины дыҟазаарын, аха усҟан иабаздыруаз. Хымш-ԥшьымш ҵхьан, дырҩегьых дызбеит убри ахаҵа. Амикрофон ахь дыҟам, Артиом Аџыр-иԥа ишҟа дыҟам, абри абра даазгои ҳәа. Ҩынтә убыс дызбеит. Мчыбжьык аҟара аныбжьыс, Ҭина Корсаиа лыԥшәма Аргәын, Иура Гәдыс-иԥа, усҟантәи аамҭа арҭ ақәԥаҩцәа дрыԥхьагыламзи амилаҭ қәԥараҿы, длазҵааит абри аҭыԥҳа иҟои, дышԥаҟоу, лышьклаԥшра сыдуп ҳәа, дара аиуарагьы рыбжьан. Дрыцҳауп, абри дҿоуп, азаԥхьаҟа ак зылҵша аӡә лоуп, улԥырхагамхан лҳәан, уаҳа ихабаргьы сымбеит. Убри иансалҳәоуп ианеилыскаа абас, ашьклаԥшрақәагьы ыҟан, ҳәарада. 1978 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра анаартха, Елеонора ателехәаԥшреи арадио еилаҵаны апрограммақәа ирхылаԥшуа ҳәа аҭакԥхықәра лыдырҵеит. Танина Камыгә-иԥҳа Хагба, Тамара Хышба Дорофеи-иԥҳа. Абарҭ ҳахҩык есымчыбжьатәи апрограммақәа рызегьы еихшаны агазеҭқәа рышҟа иҳашьҭуан, ицараны иҟоу амчыбжьтәи ателехәаԥшрагьы арадио рых-редакциакгьы. Убыс аамҭа ҟалеит, адырраҭара астатиа цеит. Арсҭаа Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Тҟәаԥсынӡа аԥсуаа нхон, ахьӡқәагьы урҭ идырҵабыргуеит ҳәа. Ари аҩыза астатиа анца, ҳәарада, адырҩегьых КГБ ианырымкылози, ашәахьы ашьыжь санааи, усҟан Шамиль Хәсин-иԥа Ԥилиа иакәын иҳамаз. Анцәа цәгьара бықәимҵааит, ибшьҭ закәи, иҳәеит. Иара астатиагьы иаԥхьа иқәуп акабинет аҿы сахьнеиз. Аобласттә партиатә комитет ахԥатәи амаӡаныҟәгаҩ дшәыԥхьоит, иҳәеит. Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб, Герхелиа Константин Маџьгәыр-иԥа, сара ҳнеит. Урҭ, нас, Герхелиа Нхыҵ Кавказҟа дыҟан, ашәахьы ашьыжь дааит. Артиом Аџыр-иԥа сареи ацәажәара амаӡаныҟәгаҩ. Абри шәшьҭырц шԥашәылшоз, ари аҩыза ушьҭыр шыҟамлоз шәзымдырӡои, иҳәеит. Артиом Аџыр-иԥа ишықәс хәыҷык, нас, пату наиқәҵаиҵазар акәхап, уигьы ажәлар еицырдыруаз, аус дуӡӡа мҩаԥызгахьоу, уигьы днаиацәажәан, сара сышҟа дааисын. Нас иҳәеит, апрограмма адиректорқәа реиҳабы бара бакәзар, абри шԥабшьҭоз, иҳәеит. Апартиа балоу, иҳәан. Амаӡаныҟәгаҩсгьы аус зуеит арадио телехәаԥшреи рҿы, сҳәеит. Нас абри аҩыза шԥабшьҭоз, иҳәан. Саргьы абри Тҟәаԥ сыԥсы сшьахьеит, сҳәеит. Убра аекскурсиақәа анымҩаԥыргоз, убарҭ аҭыԥқәа рҿы са схаҭагьы избахьан, сҳәеит, убарҭ ахьӡқәа, сҳәан. Ирбо ираҳауа зегьы аефирла иршьҭоит ҳәа базҳәоит, иҳәеит. Ҳәарада, нас, иақәнагақәаз даргьы усҟантәи ус дҵас ирыман аамҭа азыҳәан угьы еилыскаауеит, аха дҳақәҵәҟьан, ҳаауижьит. Мчыбжьык, 10 мш ҵхьазу сыздырам, саргьы сусура самырхит, ҳәарада. Амузыкатә редакциахь дырҩегьых сааиргеит. Уажәы шәара иахьа шәдиректор ихаҭыԥуаҩыс иҟоу Иура Қәҭарба аусура даргеит, аусура дналагеит. Убыс аҭоурыхқәагьы ҳаман, досу иахьҳалшоз, ишҳалшоз ала аус аауан. Усҟантәи аамҭа азыҳәан, уажәы лафнагьы исҳәоит, аха уажәы рҭыԥқәа ирымырхо, уи оппозициа ҳаџьа ицоит, аха усҟантәи аамҭазын ҳҭыԥқәа ҳрымырхеит, егьит ҳәа усҟан ҿаҳҭуа ҳаҟамызт, доусы ҳахьынаиргаз дырҩегьых ҳусқәа мҩаԥаагон, ус иақәнагазар акәхап, иаԥызар акәхап ҳәа ус ҳазхәыцуан. Ажәа ус уажәтәи аҭагылазаашьақәа шыҟоу усҟантәи иҟамызт. Иара уазхәыцыргьы аҽаанкылара иаҳа иаҭахзар ҟалап. Гхак уахь дҳаирԥхьаӡангьы, нас даҽаџьара уск урҭаргьы, уигьы нас ухы иаақәкны, ужәлар рзыҳәан аус шууа дырны, уазхәыцны аус ууазароуп ҳәа, ус игәаанагараны исымоуп, ус сазхәыцуеит. Ҳтәыла аҭоурых ишьаарҵәыраны ианылаз аибашьра амшқәа рзы ҳажәлар рыԥсҭазаара ахьҽеиҩнашаз еиԥш, арадио аусурагьы аҽеиҩнашеит. Аибашьра ҟалаанӡатәи уи ашьҭахьтәи амшқәа. Еиҩшахаз ҳажәлар ирызнагатәын ажәабжь, игәышьҭыхгоу ашәақәа алагалара, асалам шәҟәқәа рыла аигәныҩра, абарҭқәа зегьы рнапы алакын Елеонора лҩызцәеи лареи. Уа Гәдоуҭа ҳанлеи, уажәшьҭа афондгьы ҳамаӡам, аибашьра цоит. Афырхацәа ргәы шьҭыхтәын иеибашьуаз, макьана аибашьра ашәақәа алиаауа иалагаанӡа, жәлар рашәақәа ишырҳәо еиԥш, ахрашәа гәашьамхын, ахәрашәа ауаҩы иахьаахҽыган, абарҭ ашәақәа Уазбақь, Кьахьба Ҳаџьараҭ, Ԥшькьаҿ-иԥа Манча, абарҭқәа рышьҭрақәа ҳналагеит иҳалшоз ала. Нас Кәасҭа Ченгелиа данлеи, еиҿикааит раԥхьа имаҷны абригада ҳәа иахьӡыҵаны ашәаҳәаҩцәа. Дара рхаҭақәагьы уажәшьҭа Тота Аџьапуа иара ашәақәа аԥҵара иалагеит. Раԥхьа дара иԥырҵыз абри Зибукаев иажәеинраала иалхны аррашәа, убри амелодиа иҭагӡаны, шәҽеидышәкыл, нхыҵ-аахыҵи шәыҽшәырхаҵа, шәыԥсадгьыл азын шәықәԥоит ҳәа абас ашәа убырҭқәагьы ҭаҩуан. Нас ҳкорреспондентцәагьы иеибашьуаз, иаԥырҵоз ашәақәа убырҭ иааргоз, убырҭгьы аефирла иҳашьҭуа, убыс маҷ-маҷ ҳҿынаҳхеит. Убрагьы убыс абри 1992 шықәса октиабр азыҳәаны еиҿкаахеит ансамбль «Аиааира». Уи еиҳа аҽарҭбааит, ушьҭа акапелла аҿынтәи ашәаҳәаҩцәа, Риҵаҟнытәи ашәаҳәаҩцәа аалагыланы иаҳа аҽарҭбааит. Атәылахьчара аминистррагьы анеиҿкааха убысҟаноуп, абри ансамбльгьы убри аминистрра иатәны убыс еиҿкаахеит. Убри аҭаҩра азыҳәаны ҽнак дара сыԥхьеит ҳапрограмма базыӡырҩы ҳәа, Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҿы снеит убра. Убри савсыр зысҭахымгьы убри азыҳәаноуп, убысҟан Зураб Малиа иԥа заҵә дҭахахьан. «Ан лгәаҟашәа» ҳәа ашәа ԥиҵеит. Убри ашәа ачамгәыр ацнагӡо, Нора Чамагәуаԥҳа иналыгӡон, ахор илыцнагӡо. Уи, ҳәарада, анацәа зегьы ирашәан, анацәа зегьы ирызкын, зхәыҷқәа ҭахазгьы, макьана иеибашьуазгьы, убырҭ зегьы ирызкын иаԥҵан ҳәа угәахәратәы. Ҳшьақәыӷәӷәарагьы ҳаракымзи, ҳагәқәагьы даҽакала иҟан. Уажәы ихысҳәогьы сцәыуадаҩуп, сылаӷырӡқәа сызнымкылеит. Схы ларҟәны сышҵәуоз ахор санынрылаԥш, ҳазегьы ҳаиԥшын, ҳазегь ҳаицҵәуан убысҟан. Аибашьра ашьҭахь Аԥсуа радио иалагылеит даҽа еибашьрак. Иҟәаҟәаны еилажьыз арадиофонд еиҿкаатәын, еибыҭатәын, еиқәурхартә иҟаз еиқәырхатәын. Уи аус ҩнапык рыла ихацыркын. Ҳаныхынҳәы Аҟәаҟа, ҳфонд зегьы, ҳәарада, аиҳабыратә рыҩны аҿы уи зегьы ишыжәдыруа еиԥш, ҟәаҟәаны иҟан. Ҳфонд зегьы ақәа аласит, аҭӡы икыдыҩрқәаз, ала, тата, абас аилыргара даара иуадаҩны, иаанхаз ҳзымдыруа, убрысҟаара аҭагылазаашьа уадаҩны ҳахаанхеит. Убри зегьы еилыхтәын, еилыргатәын, ирыцқьатәын. Ҿыц афонд еиҿкаатәын. Уаҵәы азыҳәан апрограммаҿы иарбоуп ажәеинраалақәеи Теренти Ҷаниа. Иахьа еиқәырхоу, еидкылоу уахәаԥшуазар, арадио амчала аԥсуа музыкатә ҟазара аҭынха ду азаанажьуп. Урҭ зегьы арадиофонд иахәҭакуп. Еиқәхарц азыҳәаны есымша ҭагылазаашьак аҿы иҟазароуп абри аҳауатә ҭагылазаашьа. Уҩыза, уаанӡагьы иҳамазт, ушьҭа иабаанхеи, иҩеит, иԥҵәеит апленкақәа. Аха абарҭ реиқәырхара азыҳәаны, уажәшьҭа рызегьы ҿыц ашәҟәы аԥҵаны иаанхаз убырҭ зегьы ҿыц иҭааҳгылеит, азанааҭ еидгылақәа рыҩны ашҟа ҳаиасит. Убрахь ҳаниас, убра ҿыц афонотека Ева Ламиаԥҳа, убри лакәын убысҟан аибашьра ашьҭахь иҟаз, убри зегьы ҳаицхыраарала, егьырҭгьы аредакциақәа зегьы ҳаицхырааны ишьақәҳаргылеит. Ҳәарада, нас 2002 шықәса рзыҳәаны, уажәы аус ахьаҳуа ателехәаԥшреи арадиои шьҭа имааҭхьази, убрахь ҳаниас, акомпиутертә усурахь ҳаиасит. Убарҭ зегьы уажәшьҭа акомпиутер ахь иҭагалатәын. Уи шықәсы неиҵых, ԥшьбаҟа шықәса, убри бжьҩык раҟара абжьырежиссиорцәа аус ицаҳуазар ҟалап. Абарҭ зегьы еиқәырчабо, какала, абабина ҳәа иахьӡуп, егьи бабышкақәа ҳәа убырҭ ирныз зегьы еидырҷабло, какала, абри раԥхьатәи ҳаԥсуа опера «Аламыс», 1984 шықәса, март 6 рзыҳәан иқәыргылаз, убри акадр уаҳа акгьы ыҟаӡамызт. Абри 1000 метр апленка иԥҵәаны иҟаз абарҭ зегьы иахьынӡасылшоз еидкыланы, нас сиԥхьеит Лев Џьергениа. Уи иоуп иқәзыргылаз, иара аоркестр напхгаҩы, егьыс арежиссиор Дмитри Кәарҭаа иакәын. Дҩаганы иклавир наимҵеиҵан, абри дазыӡырҩит. Иара шеиԥаҳшьыз еиқәшәома ишыҟоу? Зегьы еиқәшәаны иҟоуп ҳәа дҩагылан схы днагәӡын, ари аҭоурых, ҳмузыкатә ҟазара иаҭоурыхны еиқәырхоу нҵамҭоуп, ҳраԥхьатәи ҳопера, иҳәеит. Ҳаргьы уи ҳазхәыцноуп, ҳәарада, ишеиқәҳархаз. Абас иара ҳредакциатә усгьы мҩаԥаагон. Абри акомпиутер ашҟа аиагарагьы усҟан шьҭа еиҳабыс иҳамаз Гәарам Артиом-иԥа Амқәаб иакәын. Аҭагылазаашьа ҳаиҭеит акомпиутер ашҟа ииагаратәы, аҭагалара азыҳәаны аус адаауларатәы. Лџьабаа зду Аԥсуа радио афонд алахьынҵазы еснагь агәҭынчымра лымоуп. Уи еизырҳалатәуп, аԥхьаҟа арҿиара аус мҩаԥысуазароуп, ҳмилаҭ рзы хьтәы ҭынхоуп ҳәа дахәаԥшуеит. Абри аԥсуа музыкатә ҟазара иазныжьуп аҭынха маҷымкәа, аҭынха ду. Избанзар, иахьатәи аамҭа иашьашәало, уаанӡа иҭеиҩуа ада иахьатәи амацара, усгьы аефир аҿы адырраҭарақәа, амузыкатә дырраҭарақәа еиҿкаашьа рымаӡам. Убри азыҳәан ҳара уаанӡа ииасхьоу аамҭа азыҳәан иҳамаз аҟазараҿы, амузыкатә рҿиараҿы убырҭ иахьынӡаҳалшоз еиқәырхоуп, иахьынӡаҳалшоз иҳамоуп. Иара абри амузыка аганахьалагьы Аида Шьхаруеи лареи сареи ҳусеицура аганахьалагьы лареи сареи ацикл дырраҭарақәа еиҿаҳкаауан ирацәаны. Иара убри алагьы озвученные рассказы абхазских народных песен ҳәа адырраҭара убри имҩаԥаагоз ала актәи аҟәша ашәҟәы ҭҳажьит ҳаицхыраарала адискқәа ацны. Уи 2014 шықәса азыҳәан. Аӡыргарақәагьы Аҟәа имҩаԥаҳгеит, Очамчырагьы, аха аҩбатәи аҟәша аҭыжьра ҳзахьымӡеит, лара лыԥсҭазаара далҵит. Уи амузыкатә школқәа рзыҳәаноума, иара иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿоума, иара амузыка азыҳәан аинтерес змоу изыҳәаноума, ҳаԥсуа жәлар рашәақәа рыхцәажәара, иара ҳфольклортә музыка раԥхьатәи аизгаҩцәа Ковач иниаркны, Кондрат Ӡиӡариа иниаркны, Иван Кортуа, абарҭ ашәҟәқәа иҭыҵхьаз аԥсуа жәлар рмилаҭтә музыкатә ҟазара иадҳәалоу, афольклор иадҳәалақәоу, ашәҟәқәа Москва иҭыҵхьаз убарҭ инадыркны, рызегь рыхцәажәарақәа, иара жәлар рашәақәа рыдагьы, убырҭ дара рҭоурых ахцәажәарақәагьы, убырҭқәагьы зегьы, убырҭ ҭаҩын иҳамоуп, убырҭ ациклқәа, хышықәса ҳаҿын уи. 50 шықәса инареиҳаны Аԥсуа радио аус азызуа аԥышәа ду змоу арҵаҩы аамҭақәак рзы зҽызыԥсахуа аколлектив анык леиԥш дрылабжьоит, еиҳабык ишылтәу еиԥш дырхылаԥшуеит. Сара штатки бжаки исыман аусура, уаха асааҭ 8 азыҳәаны адикторра хыркәшаны аҩныҟа сцон, аха уаҵәы ашьыжь аашаны абри аусура снеиндаз ҳәа абас ҳаҟан, избанзар, Артиом Аџыр-иԥа убыс ҳаидкыланы ҳиман. Убрысҟаара напхгаҩын, адырра шимазгьы еиԥш, ауаҩра дуӡӡа иман, ҳазегь ҳиааӡон. Абри арадио иара атрадициа амоуп рҳәоит, сара схааны, ҳәарада, ирацәаны арадио анапхгаҩцәа сыԥсаххьеит, иара уажәшьҭа ателерадио илахәыра ҳҳәоит, аха арадио амацара ианыҟазгьы, ателехәаԥшреи арадиои аныҟазгьы аиҳабацәа ирацәангьы аус рыцызуахьеит, ҳәарада, аха абри арадиоҿы сизааҭымгылар, ҳақым Гари Дорофеи-иԥа Дбар. Ателехәаԥшраҿы дшыҟазгьы арадиоҿы редактор еиҳабыс дҳаман. Абри Артиом Аџыр-иԥа иныҟәигоз ауаҩра дуӡӡа, адырра, адырраҭарақәа реиҿкаараҿоума, убрысҟаара убыс напхгара ҳзиуан. Арҿиаҩы еснагь арҿиара инапы алакызароуп, аиҵыҵра аҭахуп, арҿиараҿы аангылара иашам ҳәа дахәаԥшуеит Елеонора, избанзар уи лара илцәаҩоуп, илҟазшьоуп. Ҳәарада, арҿиараҿы, аҟазараҿы акәаԥ анургылара усҟан иаангылтәуп, иахьӡузеи, арҿиара. Есымша аҿарҵә иургылозароуп, акәаԥ аргылара аҭыԥ амаӡам, есымша аиҵыҵра аҭахуп, есымша адырраҭара аиҿкаарақәа аҭахуп, ауаа амикрофон ахь инадыԥхьалароуп, уи иаҳуалԥшьоуп, егьысгьы ҳазхәыцуеит, аҳәаанырцәтәи амузыкақәагьы ҳамоуп, аурыс композиторцәагьы ртәы ҳамоуп, ҳәарада, Нхыҵ Кавказынтәи дареи ҳареи аиҭныԥсахларақәа ҳаман, уажәгьы усгьы иҳамоуп, аха ихадаратәны ҳара ҳаԥхьа ишықәгылоу аадыруеит, амузыкатә редакциа Аԥсуа радио ҳанырҳәа, амузыкақәагьы, адырраҭарақәагьы еиҿукаауаз зегь реиҳагьы ҳара ҳҭоурых иадҳәалоу, ҳара ҳаԥсуа ҟазара иадҳәалоу, ҳара ҳмузыка иадҳәалоу, убри шхадароу дырны ҳусурақәагьы убас еиҿаҳкаауеит. Насыԥ имоуп ауаҩы бзиа иибо аус инапы аналаку, уи иԥсҭазаара иахәҭакны ианыҟало. 50 шықәса раԥхьа Аԥсуа радио ашәхымс ихыҵыз аԥсуа ҭыԥҳа, усҟан дызлашәаз аколлектив, аҵарауаа, аҟазацәа, иреиӷьу ҳаԥсуа интеллигенциа рыҿцәажәара, урҭ раанда аҟазаара акрызҵазкуа акы акәны дахәаԥшуеит ажурналист хатәра. Сара абри раԥхьа аусураҿы санааиз, арадио амацара акәымзи иҟаз, Артиом Аџыр-иԥа иҿы ҳаинтеллигенциа, ҳҵарауаа зегьы убра акәын иахьнеиуаз. Абарҭ зегьы ирыхәаԥшны, рыҿцәажәарақәа иуаҳауаз, ҳара ҳзыҳәан беиара дуӡӡан. Сара хаҭала, сара сзыҳәан абри доуҳатә еизҳара дук ахьыҟоу, уахәамак аҿеиԥш абри арадиоҿы сааиуан.